Lo ngumpoposho uphuma kumphathiswa woRhulumente lwamakhaya kunye nemicimbi yeNkokheli zemveli kwakhokta umnumzana uXolile Nqatha ebambisene nosihlalo wendlu yenkosi uNkosi uMwelo Nongonyana. Intsholongwane i-COVID-19 okanye i-coronavirus yenza umkhuhlane oyingozi osulela ngevirus ekwaziyo ukusuka komnye umntu itakele komnye umntu ngokuthimla, ukukhohlela, kanti naziphi iincindi eziphuma emlonyeni womntu onayo ukuya komnye, nkqu namathe la xa omnye ehleka. Yiyo loo nto abantu bekhuthazwa nje ukuba banxibe iimask zokuzikhusela futhi bafake ii-gloves, kuba xa isandla sakho sidibene nale ntsholongwane i-corona, naphi na apho umntu onayo bebeke esakhe isandla, waza nawe wabeka esakho, iza kusulela. Ukuba uye wafikelwa kukuthimla uphakathi kwabantu okanye uhleli nomntu, nceda thimlela engqinibeni, hayi esandleni. Oku kufana nokukhohlela kwakho, khohlelela engqinibeni, hayi esandleni okanye kwinqindi lakho, ube bumphepha umntu lo ophambi kwakho. Ubuchule kukuquqa ekuhlambeni izandla. Indlu yenkosi isikhuthaza ukuba sizihlambe futhi izandla zethu ngamanzi anesepha, sizicokisise, singangxami, kuba kusenokwenzeka ukuba ukhe wachukumisa indawo okanye isandla somntu onayo le ntsholongwane ungazanga, ube kanti ngolo hlobo uyusuleleka. Umongameli weli lizwe uba uCyril Ramaphosa uze nephulo elingaqhelekanga lokunceda thina bemi beli lizwe lokuba abantu bangaphumi ezindlini zabo ngaphandle kokuba kunyembelekile. Kufuneka kuthengwe maxa wambi ukutya okanye amayeza ezivenkileni. Ezi ntsuku sithetha ngazo zezi kuthiwa yi-lockdown, i-21 days lockdown, zenzelwe ukukhangelisisa ukuba ngobani na abathwe mfi yile ntsholongwane, khona ukuze ngokuhlala emakhaya ingakwazi ukunwenwa, kodwa babe bona befumana unyango. Kaloku uyakwazi ukuba nale ntsholongwane de iintsuku zibe 14 kodwa kungabonakalanga nto. Ze kuthi ke xa ikubambile kucace ke ngolu hlobo. Okokuqala, benemfuxane nomqalo obuhlungu ngamanye amaxesha, idibane nentloko ebuhlungu, umntu akhohlele ukukhohlela okomileyo, ngelinye ixesha kungabikho nazikhohlela, ngathi ngunkonkonko, abe ngumntu ohleli nje udiniwe, abe ngumntu onombefu nosokola ukuphefumla. Bayacela abantwana begazi ukuba kungenziwa naziphi na izisusa ngeli xesha, oku kuquka amasiko neminye imisebenzi yekhaya edla ngokudibanisa abantu efana nemitshato, nkqu nemingcwabo eqhele ukugcwalisa abantu belali, koko umngcwabo ubanjwe kuphela lusapho, nto leyo ebuhlungu nengaqhelekanga. Ityalike zonke nazo ziza kube zivaliwe, nkqu nangexesha lePasika kude kube ngumhla we-16 ka-April, ukuphela kweentsuku zingama-21 ukuzivalela kwethu. Yeyele mawethu, lo mbulalazwe ufuna simanyane, simamelane, sihloniphane, sibambane ngezandla, sithobele inkosi, simthobele umongameli, simphulaphule uRhulumente wethu